Anak den di kasua dek gaek den, langsuang datagan, langsuang daambiak. Batu daambiak-ambiak anak padialah gaek tu mangasuah salahnyo. Eh, baa nak ka den ambiak lah. Tiok nyo mangasuah anak tu manangih taruih. Antah dilapiah, antah dipicik, antah dipangan anak den taruih. Mamakiak taruih anak den, eh. Lai ka mungkin nyo malapiah cucu dek dah. Kok den dilapiah tu lai mungkin. Kayu iyo se lah dah mangecek, anak tu yang mada, bialah dikasuah dek nenek e, dek gaek e. Kok sato-sato lo dah. Yo kok mada tu dikecek suruah nyo mangecek, nyo dipicik, nyo dilapiah-lapiah, kok antah dilapiah e dek. Malu ado nyo malapiah, lai nampak dek mato dah. Eh, jantiak e talingo den caliak, pao nak talingo, siap pagi lah nyo. Eh, soleh ka mangecek muncuang dah nyo, kalau nampak dek mato kapalo wak dah, baru bisa dah mangecek. Kok indak nampak doh bisa-bisa dah ngecek model tu, tu fitnah namo tu. Ado fitnah mang manangih nyo dek, eh. Kalau lain nyo mamacik, mangendong, mangasuah tu manangih anak den tu taruih. Banyak nah carito dah. Alah ditolong dek gaek den mangasuah anak, ah, banyak jo cencong dah lai. Baa ndak udah jo mangasuah anak surang takana dek den. Aden taruih ngasuah anak tu ndak bisa, ndak bisa mamangalo den, eh. Ah, tu makonyo lah ditolongan dek urang mangasuah anak. Wak aniang jo lah wak lai. Ndak usah banyak carito. Nah, kalau ndak manangih dek nyo ndak, ah, den lah. Dek udah manangih nyo ndak? Ma ado lah manangih. Ah, ngecek jo dah lai, namonyo anak-anak yo panangih dah. Ditagan iko manangih, ditagan itu manangih, nyo anak-anak. Kalau lah gaek manangih jo lah ditapuak ubek lai nyo. Diantuan ka dindiang. Ko anak-anak, biasonyo manangih nyo. Den caliak bisuak pagi pao tu nak tangan tu, antah dipicik, antah dilapiah, antah dipangan, ndak tahu den lah. Mangecek se dah dilapiah, dipicik. Salamo ko ndak ado nyo model tu ka den doh. Aden lai anak lai ndak ado ditapuak ado, apolai cucu. Urang tuo tu lai tahu dah labiah sayang nyo ka cucu.